wrzucę. To witam YouTube'a, to jest pierwszy dzień IEMA. ESL teraz jest. No to już po monetyzacji. Ale to i tak by nic z tego nie było. Tu sobie można kupić zapiekankę. Dobra, to możemy wejść tutaj. Patrzcie, ja. I tu tak pustawo, nie wiem czy... Tu się raczej nic nie zmieni i no będzie ludzi. Aha, myśmy jakoś tak bez... Tu musimy pójść. Chyba. To by nie dało, to nie dałoby nic. Patrzcie, tu siedzą, grają sobie na fotelach z MSI-a. Konterka grają. No. Aha. Okay. Dobra, w ogóle powiedzcie, czy jak jest tak dużo jest dźwięku, to czy słychać co mówię? Coś tam powinno być. Co? Słychać? Słychać. No to dobra. Ostrzeżenie użycia danych. Dobra, nie pierdol. Słuchaj, super. No patrzcie, tu se chłopcy grają w waszą ulubioną... A nie, to nie jest wasza ulubiona gra. Tutaj kolega gra w Overwatcha, to jest najbardziej martwa gra w Polsce. Czy to jest dźwięk z mikrofonu z Alban? Nie, to jest dźwięk z telefonu. Tu zobaczymy co tu się dzieje. Aha, tam się nic nie dzieje w sumie. Tam sobie grają tylko. Przepraszam, że tak powiedziałam. O, patrzcie, to jest to. Mój, a nie, to nie mój telefon. Note 9 to nie jest mój. Tutaj można sobie pograć na telefonach w waszą ulubioną grę. Zapytaj, dlaczego nie mają S10 Plus? No bo ich nie stać pewnie, tak jak was i mnie. Siema Kasia. Ja, Patty, patrz co tu jest. Oh my gosh, siadaj. Nie, bo się rozdupi. Patty, idź usiądź. Nie. A to jest... O, Patty, na tym byś się pokręciła, tak jak pan. Tu se można na telefonach pograć. Ja jestem ciekaw, czy Note 9 jest fajniejszy od mojego telefonu? Jest fajniejszy, bo na moim telefonie nie ma Fortnite'a. Jest większy chyba. Patrzcie. I tu można normalnie, patrzcie. Bierzecie sobie telefon. Już mi ostrość nie chce zapać. O. Aha, bo tu jest tak jasno. O. I tu se na przykład... Patty, bierz ten, graj. Ja będę ten. Ej, chyba sub poszedł jakiś. Bo muzyczka leci. Przeżyjmy to jeszcze raz. O, Krzyksiu, dzięki za suba. Z tej strony może stanę. Czy u mnie Messenger? Tak, ale już nie. A tu nic nie widać, bo przez to białe. No to broni. I co, Patty, jak wrażenia? Super gra. Tak? Widać po tobie, że jest wciągnięta. Nie dziwię się, gra na telefonie. Ej, po instalacji tego Androida 9 jakoś tak dobrze ostrość łapie. Ale zimna. Nie zasłania. A telefon fajny? On ma... jest podobny do tego mojego. Ładny kolor paznokci masz, Patty, tak mówią. Dziękuję. Jakąś bombę mam śnieżną. Rzucamy. A krzyczą coś. Bolec. Nie wiem, o co się rozchodzi.
Dobra, Patty, ho, to se można w domu zainstalować. Siema. Sąsiad z Krefildu. O, to witam, cześć. Cześć, witam, dobrze. Sąsiad z Knajfeldu. Hello. Dobra, Omen, to jest ta firma, która Kamilowi dała komputer za darmo. O, nie wiem, czy to jest mądra decyzja. Ja bym się z tym nie zgodził, nie? Ale o, możemy sobie przejść. O kurwa. Patrzcie, czerwono jak w znaczy... Czerwono jak w domu publicznym. Jakie? Będziemy jak kończarz. W ogóle motyw, jak rysować i też O, tu przypominają, w jakim mieście jesteśmy. A to są jurajskie Katowice. Dobra, uwaga, to jest zakładzik, który zrealizujemy na pewno podczas tego weekendu. Może niekoniecznie. Chyba, że dzisiaj nasza zebra się pojawi tutaj? Patrzcie. Przygotujecie? Dobra, to teraz porozmawiamy o Co tam jest fajnego? RTX-a on ma. Ja. Ja chcę nowego laptopa. Do tego... O, Daria, patrzcie, Daria dostanie laptopa. Jeżeli ktoś faktycznie lubi sportowe emocje, jeżeli ktoś faktycznie się interesuje. O, a to jest ten telefon do grania. Patrzcie. Widzieliście coś takiego? Grać na telefonie? Według mnie to jest takie bez sensu jak skurwol. O! Tu jest znowu wasza ulubiona gra transmitowana. Z pierwszej ręki. A tu o co chodzi? Że zebra. Ale to jest zebra od wedla. No tam to nie ma co włazić, bo to wstyd. No, pani w zielonych włosach, pani z kosą. Tutaj też fajny cosplay. Tu pan ma najlepszy cosplay. Lama. Czy tam jakaś inna kuna. O, to na pewno będzie coś was zainteresuje. Pani ze znakiem stop. Teraz węgorz. To już chyba u Dawidka widzieliście, ale u mnie lepiej, wiadomo. Tu możecie zobaczyć, kto jest pierwszy. SWE niszczy. O, Patryk jest pierwszy. Dobra. No i co? I to tyle. O, tutaj też panie stoją poprzebierane. O. Niklaus, powiedz hostesie, że kokainowi mówi, że gdyby była prysznicem, to by ją brał. Ja. O, tutaj taki Dawidek. Gra na VR-ze. Waszą ulubioną grę. A w ogóle fajny laptop jest. Patrzcie, jak się mieni. Kolorami tęczy. A patrzcie, pan tu walczy. No to tu to chyba wszystko w sumie. No i jest jeszcze spodek tam sobie. No właśnie. Kurde, ten telefon tu tak łazi. Nie trzyma ci? Nie, trzymaj, no on tak tutaj w tym miejscu tak się kolebie trochę. Czemu sobie nie wziąłeś nowego? Bo to można fajnie wyginać, a tamte dałem Patty. No i to, moi drodzy, byłoby tyle. Dziękujemy wam pięknie za obecność. Nie no, żartuję. Teraz pójdziemy do spotka i tam będzie taki moment, że się zerwie się połączenie, a ty, Daria, tamtędy nie możesz przejść, nie? No to Daria musi pójść inaczej, a my pójdziemy inaczej. Czy Red Bulle są? No tak. Wszędzie te Red Bulle. W Pixelboxie dostałem Red Bulle. Tutaj są Red Bulle. Tam mieli synki. Wszyscy chcą, żebym zawału dostał.
O, patrzcie. Na jagerka. Zaoszczędzimy pieniądze. Tutaj możecie, jakbyście się nie mieli w co ubrać, to tutaj macie z Esla odzież. Wiesz, to jest pro? To już Czy istnieje? to trochę wstyd ubrać. O, a tam sobie można kupić Mercedesa i jeździć nim po spodku. No a ja mam akredytację taką medialną, która mnie nie upoważnia do niczego, także nie mogę nawet iść tam, jak w poprzednich latach sobie kurtki zostawić. Także na początku IEMA się dostawało jeszcze na wejście taką no, koszulka tam by... O Jezus, jak jasno! Kurwa! A mi oślepiło. Patrzcie, tam jest, to jest światełko w tunelu. Patty, tam już koniec jest, jak się tam pójdzie. W końcu. No to idź. Koniec, patrzcie. Dlatego tam idę. To już koniec. Dajcie suba na pożegnanie. Heaven. Amen, heaven. Wiecie co, ja wam coś pokażę. Patrzcie. Tu są takie rzeczy. No teraz do słońca to nic nie widać. Patrzcie. Nie mogę wchodzić wejściem technicznym, nie mogę do tego, gdzie gracze. VIP Audience to tam chuj, Backstage Control Room, biznes też, ale to jest kurwa ból. Nie ma papu. O. No i tak to właśnie kurwa jest. Information Desk. Tam jak wejdziesz w ten tunel, to zasięgu nie ma. Wiem, no. No to, ale ja nim przejdę szybko. I co, i się spotkamy w spodku? Tam tylko media ma? No tędy mogą tylko z akredytacjami. No dobra. To teraz słuchajcie. To teraz tu jest taki moment. To jest jedyny moment tutaj wszędzie, gdzie się traci zasięg. Jak się przejdzie jak się przejdzie w tamtym miejscu, także na chwilę się straci pewnie. Także uwaga. Dobry? Dobre? Jeszcze jest. O, patrzcie, pan jedzie na hulajnodze. Siulów, to by się wypierdolił. Rozdają tu? Tutaj, ej, tu od ostatniego IEMA wyrosły te kwiatki. Śliczne. Ej, dalej jest. Ej, może tu jakieś te nadajniki w ścianach pomurowali. Może? A, już jest. O, to chyba jest ino taki jeden krótki moment. Dobra, jest to. Widzicie, polepszyło się. Działa. Idziemy. Co tak pusto? No bo jest piątek, ludzie są w robocie, w szkole, na uczelni i nic się tu super ciekawego nie dzieje. Także... Dobry? Dobra, obejdziemy sobie to tak. I no dzisiaj to jest taki zawsze najpuściejszy dzień. Jutro będzie trochę więcej, bo już ludzie będą mieli wolne i tak dalej. Ale no wszystko takie główne to się będzie działo na przyszły weekend. O, i tu jest tak, a tu jesteśmy my. O. Patty, jak Ci się podoba? Super, nie? Ekstra. No. Czemu są 2 weekendy, nie na czasie jestem? No bo... najpierw jest Dota, a potem jest CS. Najpierw jest Dota, a potem... Czyli Wasze ulubione gry, które Was najbardziej interesują. To są kluczowe rzeczy. Pizza na czosy... Co? Pizza 8 zł, ale kawałek. Dobra. To jest do rozważenia. To przejdziemy tak i przejdziemy drugą stroną. Tu można popcorn kupić. I wejdziemy te. Jej, połączyło z czatem. Tu fajny cosplay ratowników. Tutaj pan ma super cosplay służby informacyjnej. W sumie każdy może sobie taki zrobić. Tutaj pan ma chyba cosplay Dawida Ozdoby. Dobrze, że nie słyszał, bo by się obraził. O, tu rok temu kupowałam frytki. Tak? Tak. Spoko były.
W ogóle jak ten z obrazem? Dobrze? Ładnie nas widać? Ładnie słychać? Aha, to tam już nie ma nic. To możemy teraz robić tak. Ja wam pokażę tak, o. Tak. I tak. O i tak. O. I Daria się znalazła. Idę za wami i mówię, Niklas, Patty. O kurwa, patrzcie to. Epileptic attack. W ogóle... Aha, no tu Pringlesy. Ale za darmo... Ile ja tu zrobię Ile ja tu zrobię product placementów za darmo, to już mi jest głupio. Zasrany DHL. O, Daria tam przeklina w tle, to nie słuchajcie. To jest najgorsza firma, która dostarcza cokolwiek i w ogóle nie polecam ich. No może tak, ale... Stawiam im wszędzie negatywne Ja oceny. pierdolę. Nie polecam. O, patrzcie, klawiatura. Patty, chciałabyś taką klawiaturę? Kup mi. No to se kup, hehehe. Tu można sobie wziąć ten, ale patrz, tu jest taka przeceniona z 310 prawie na niecałe 300. No to z czego jest? A co to jest tamten? Co to jest, Patty, za światło? Jakieś LEDy. Mikołaj Marek, a to do trzeciego. Co jest? To są znajomi kibice, nie poznajecie. Tak, nie, przepraszam, nie poznaję, ale bardzo miło poznać. A, to wy. To witam. Wiecie, patrzcie, jakie ładne cosplaye. Co mamy? Naszą pracę mamy. Keyword Studios. Szukamy ludzi, którzy kochają gry komputerowe tak jak my. Tak? Chcieliby pracować przy grach komputerowych. Aha. Tutaj w Katowicach. O, to Patty, może ty, bo ty nie masz pracy akurat. To idealnie. Z tym też To bierz. się da pogodzić. Z tym też się da pogodzić. Mamy też Dziękuję. połówki etatu, mamy inne jeszcze części etatu. Aha. Nie wiem dokładnie, kto tam dziewczyny rozrywają, ale generalnie my przyznajemy wszystkich. Dobrze. Większość tytułów, które znacie, jeżeli chodzi o gry, to jesteśmy my. Aha, okej. Pod różnymi postaciami głównie co mamy tłumaczenia, Testowanie gier. Takowe jest jeszcze grafika, mechanika, więc tak My naprawdę generalnie jesteśmy wszystko. firmą, która jest na całym świecie. Mamy filię w Manili, mamy filię w Tokio, 52 filie na całym Montrealu, świecie. wszędzie. No to sporo. Firma naprawdę prężna i Co jest istotne? Fajne pieniądze, praktycznie za to, że gracie. Dlatego, że no, u nas też jest nacisk na to, żeby grać. Pieniądze za to, żeby grać? To jest niemożliwe. Powiem nawet lepsze niż streamowanie, bo mamy tylu fantastycznych ludzi dookoła siebie, że to jest naprawdę przemega. Znaczy ja osobiście moją pracę uwielbiam. Tak jak tutaj jestem, nie dlatego, że to jest mój pracę, tylko dlatego, że chcieliśmy tutaj być w tych zebraniach. dokładnie. Generalnie na co dzień pracuję jako obsługa gracza. Nie jakaś tam gadana przez telefon czy jakiś studa, tylko po prostu pisałam na maila. Na te stanowiska rekrutujemy też na tłumaczenia Aha. gier stricte i na sprawdzanie takich właśnie tłumaczeń, czy to jest dobrze W zrobione. zasadzie wszystko, z każdej kategorii, gdzie tam coś ma styczność z grami, to gdzieś się I coś przede wszystkim znajdzie. nowy Nie? dział testowania gier teraz otwieramy i bardzo prężnie na to rekrutujemy. Więc jeżeli naprawdę chcesz szybko zapłacić za granie, Aha. to jest strona dla Was. Tutaj za A DHL-em wymagane tak naprawdę jest znajomość języka angielskiego, nie? Żeby dogadać się. Dziewczyny tam rekrutacji. Dobra, to fajnie, to dziękujemy bardzo za informację. Tutaj dokładnie obok jest nasze stoisko, więc Bo naprawdę nie pożałujesz. Ja się przeniosłam ze sprzedaży, gdzie zarabiałam naprawdę dobrze. Dobra. O kurde, aż mi spadło. A, to dziękujemy. Trzymcie się. Patrzcie, może pracę będziecie mieli kiedyś, nie? Znaczy do mnie to już raczej nie ma szans. Mi się za bardzo na bezrobociu podoba. Ale im zrobiłem reklamę. 220 ludzi to słyszało. 222 prawie. Ale jaką mają? O, idą najlepsze cosplaye idą. Kurde, ja im to na YouTube'a wrzucę i będą mieli za darmo taką reklamę. Trzeba było za to wziąć, aby 100 zł. Może nam ustąpią w ich quizie. Patty, a tu jest taki tu jest challenge, kto zrobi przysiad na to. No, to niezły kurde drągal. Czarny drągal. Ile już masz pomysłu? 11 razy chyba. Nie wiem, a tu patrz jaki tu jest... Co to jest? Join the battle. Fajne, fajne. Space Safe Carda coś rozdawają. Tak, to Niklaus. No kurde, no możemy, to macie. Fajny kanał.
Ale nie, to weźcie, bo bez żadnych reklam. A, minimum C1. To nam ktoś może Daria zrobić? Dobra, to dajcie, ja wam... To daj ten czat. Okej, jak wolisz? W pionie, w poziomie. Okej, chwila, do wygrania jest karta, czyli ktoś na pewno testuje tutaj skóry od tych układki, nie bierze walki, to jest tylko wygranie. Tam są tutaj, tu jest ten foto, jest szpiega napisy. Widzieliście? Zrobiłem sobie zdjęcie ze sławnym tym, ze sławnym kolegą od czy ratownika. Tu pan wali w pałę, już mu nic nie zostało innego. O, patrzcie. Wasze... O, Daria, twoje ulubione. No, ale ja nie mogę. Wonder Woman też bym chciała. Co? A. Dobra, Patty, szybki wywiad z przypadkowym przechodniem. Jak się pani podoba na IEM-ie? Alienów nic nie mają. No nie rób mi na nos, Dobra. jesteś. Idziemy. Co tu? A, tu jest, w ogóle te reklamy tych hot dogów wyglądają jak z pornola jakiegoś. Czyli dobrze. Czyli że dobrze. O, tu przykuli moją uwagę, patrzcie. Jak ktoś lubi mieć te oledowane wszystko. O Jezu. Nomen omen. Proszę, ktoś robi zdjęcie, kurde, nie wiem o co chodzi. Nie znam. Dobra, to tam już my byli, no to teraz jeszcze w spodku żeśmy nie byli. W środku w sensie. No, jest tam coś w środku? Jest jakiś teraz mecz? Nie, no na pewno coś musi lecieć. No. A, to jest Philips Hue. No to fajne. Toalety wam nie będę pokazywał, bo tam się nic ciekawego nie dzieje. A czy w sumie, no właśnie, paradoksalnie w toalecie się mogą dziać ciekawsze rzeczy jak tutaj. Może są podgrzewane kible. Może. Tędy to chyba nie. Fajnie pachnie. Aha, bo tu na górę nigdzie nie można wejść. Ciekawe, czy na następny weekend będzie się dało, bo zawsze tu się normalnie dało wchodzić tymi schodami. Gdzie chłopcy idą? A, chłopcy idą do łazienki. No właśnie, nie możemy. No i tak, no pusto. Na następny weekend to będzie ciężko tu, a tu wyłażą ludzie, to tu się da wejść. Elo, tuńczyk, elo. Mam mały czat, to wszystkich zbiorczo. O, tu wam mogę pokazać, co tu się plan, co jest. To na ten pierwszy weekend. Omen, a jest DHL PaySafeCard. Wasze ulubione. Philips Hue. I teraz uwaga. Yeah. Aha, premium sektor. Aha. To właściwie gdzieś na chwilę? A bo dobra. Patrzcie, no trochę ludzi jest, nie?
Halo, kupcie suba, wszyscy co siedzą. Tu się można wejść. Halo panie, kup pan suba. Nie oglądaj się na Niklaus. Tu sobie możemy na chwilę siednąć. Akurat. Siedniemy sobie na chwilę. Ja sobie muszę odpocząć. O! Tu sobie można siednąć. Nie wiem, czy mnie słychać coś w ogóle. No i tak się gra. Tam stoi Mercedes. Tym Mercedesem odjeżdża zwycięzca. Prosto ze sceny. O, zoom optyczny. Daria optyczna. Mati. Niklaus optyczny. Klaskają. They try to all in for that tower. And they know they have to do something on that. They're relegated to the jungle. Tavo is wherever he's going, it's just a feed station. So they all in commit for that mid tower, and they lose 2 heroes instead. Now the game gets a lot easier. I'm going to take this town for themselves. I imagine that they want to try to pressure this mid tower themselves. Fajnie, fajnie. Back to starts the jump. Dziękuję. Dobra, patrzcie. Ja wam pokażę, kto tam gra. Gra taki kolega, taki Bilgun, trochę. O, taki gra, taki i taki, o. Ten drugi od lewej, taki trochę jakby go Bajsław Pszczoła. To tacy grają, o, tam siedzą. A tutaj grają tacy bardziej typowi. Taki o i tak, oni w ogóle u was wyglądają bardzo blado, a u mnie są tacy ciemni raczej. O, i oni tam są. No. I teraz nie mogę... O Jezu. No i tak to jest. No jak widzicie, szału nie ma, jak chodzi o ilość ludzi. Ale jakby kogoś interesowały jakby kogoś interesowało akurat co oni w ogóle grają? Co to jest? Dota. Czy wy lubicie Dotę? No ja muszę przyznać tak przeciętnie. No i tyle. No i tyle. Myślałem, że to LOL. No, to jest podobne. Dobra, co? Posiedzieli, popatrzyli i wiemy. Nie wiem, no, trzeba iść stąd. Coś zjeść na przykład. Dobra, obejrzymy. O, to zrobimy tak. Yeah, I'm still sort of okay with things just because Huskar is so massive, and I feel like Lehigh is going to still have a pretty good game. They may not be killing Lycia, but I'm sure they're missing. They just keep on running at it. He has to appeal to some champions, but then trying to get away from that lane. He's trying to break it desperately. He's just far enough away. They know where he is, but unfortunately they can't see him, or they can't. Tam sobie siedzą.
Jim, Huskar comes over, and HFN was probably telling him, look, you gotta punish them. No nie traci się sygnał, bo tu jest kosmiczna technologia w spodku, jak sama nazwa mówi, spodek. Just a little bit. Send one Meepo around trying to. Także no. No i to tak. Stalling like this probably does benefit the team with 2 minuses. HFN has been in the steep jungle for quite some time now. KP making his way. Air Bush, czyli Bush powietrzny, ale Bush Junior czy Bush Senior? O, tam jeszcze nie pokazałem tego, z Hero. Ale nie brzmi przekonująco. Ale nie będę gadał głośno, bo może kiedyś będą coś chcieli rozdać za darmo. Jeżeli ogląda to ktoś z firmy Hero, to przepraszam. No i tu takie widzicie, o. Kompy, myszki, mikrofony. Typowo. No i dobra. O, tu można siąść i zrobić podsumowanie pierwszego dnia. Nie. O, patrzcie, ja już robię tak. O. Dzięki nowożytnej technologii. O. Moje plecki. O. Dam na Instastory. O. Ale dziwnie ten. Co? No i słuchajcie, jakie macie pytania? To rozwiejemy wszystkie wasze wątpliwości. Kto to ta pani po prawej? Po prawej nikogo nie ma, po lewej to jest Patty. Ale oni mają odbicie. Znaczy my mamy odbicie. To jest Patty, a tam jest Daria. Czy są seksowne hostessy? No, tak, powiedział, jakoś szału nie ma. O nie, coś mi się wylało. Nie płacz, Daria. Płaczę, bo tak. Nie wiem czemu, nie mam powodu. Ciepło tu jest w środku, no czy opłaca się jechać nad morze? Nad morze? Na IM? A to nad morzem jest jakiś IM? Czy dają coś za darmo? No nie bardzo. Nawet nie bardzo to. Z nadmorza. No Coś jest? na ten. Na drugi weekend. Na drugi weekend to tak, na ten to niekoniecznie. A to jest Dota, ale dałam klamę na Instagramie. A co ty napisałaś? Ej, ale to, że niby takie... Czy on będzie, że to żart? No. Czy ja dałem coś za darmo? Mega podobne to jest. Zdjęcie sobie zrobiłem z 2 widzami za darmo. DHL. Jutro ma przyjść kto? Brodaty Ber wziąć ode mnie klawiaturę starą i myszkę. Jak on tego nie weźmie, to ja go banuję u mnie na czacie. Brodaty, ja cię odbanuję, nie martw się. Który to mój IM? No na wszystkich byłem. Znaczy no na wszystkich w Polsce, także 5 albo 4, coś takiego. Kwestia tego, czy lubisz Dotę i tak dalej. No właśnie. A fajne jest stanowisko w sumie Fortnite'a na Expo. Fajnie, że zrobili takie duże. Dobra, to tyle. Nie przeciągając, godzina 16, prawie 30. Tu już nic ciekawszego się w ten weekend nie pojawi. Ciekawsze rzeczy będą się działy w przyszły weekend. Także jakbyście byli, to na pewno będzie gdzieś szansa razem się napić piwa albo wódki. Znaczy będzie szansa, o ile postawicie. Wszystkiego. Bo jak nie, to nie będzie szansy. No i to tyle. Także pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądali, tych na YouTubie, tych na żywo. Ja lubię Sub, dzwoneczek i widzimy się pewnie później. Także no, to cięcie. Machamy jak we Familiadzie. Słanie.